Peb tuaj noj ntses nyob rau Nab Ces na. Hnub no yog lub 1 hlis ntuj vas thib 14 na. Nyob rau Nab Ces na, tau ntau npaum li qhov peb sawv daws pom no na. Tau tib co loj loj xwb na. Loj tas siab nrho li na. Tau coob tas zog thiab na. Tau ib pawg no na. Lub hnab no yog lub hnab rau cov ntses na. Ntawm no yog tus dej los pem Poom los na. Pem no yog los pem lawv pas khaj fais fab Nab Ces los na. Ncaj qhov no pem yog pem kem khaj na, tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Rau tag hauv no tseem yuav npaj ci ntses hau ntses noj su na. Yog leej twg nyob ze no ces tuaj nrog peb noj na. Kuv xav mas kuv tsis tau noj tab sis kuv xav mas yuav qab heev li na. Peb tua, peb txhom nyob rau sab qab deg nram no los na. Nram kwj ha nram no na. Peb txhom nyob nram no los na. Los txog no tshaib plab dhau lawm ces nqhis dhau lawm thiab ces muab ci noj su tso, mam li ho mus txuas ntxiv na. Tab tom ci ntses na. Ntawm no yog ci ntses pas moob na, thiab tus keem na. Ho tshais dub dub tom no yog ci ntses tuaj kub na. Ho tshais me me dawb puag nrad yog ci nyuam ntses me aiv na, ntses pas cam thiab pas moob me aiv na. Pob kawg li as. Ho ob tshais no tseem tab tom ci ob tug na, ob tug pas xoom na, ob tug no na. Loj tas tas. Ib nyuag tig tus sab nrad kom no ntxeev dawb dawb thiaj pom soj. Ob tug no loj tas tas. Pas tawv pob zog xwb. Loj tas tas. Noj tiag, ci plaub tshais tsib tshais no mas noj tiag tiag. Tab tom ci, ib pliag siav kuv mam li muab rau peb saib na. Peb tuaj plaub leeg na, ib tug liab liab ntawm no, ib tug ko taw tawm tawm no na, ho ib tug nyob sab tim no na. Ci ntses mas pa ua niab xwb los tiv qhawv ci kom laib noj na, nqhis heev na. Ho kuv los thaij los pa taws mas yuav ncho tas npaum li thiab. Ua cas nej lub qhov cub cia li vau thiab? Tshem tus loj koj mas, tshem tus loj ko ci saud los nyaj cov ntses siav lawm. So, yog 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 yog. Na, qab heev na, ib pliag siav noj mam li rov qab muab rau peb saib dua na. Na, noj ntses na, noj ntses noj mov noj su na. Tam sim no twb txog caij noj mov tab sis peb noj su na. Ntses pas xoom los pas moob los ntses tuaj kub tuaj kaus na. Puas qab thiab cov yag? Npawg ob xwb los? Tshuav tsis ho npawg ob xwb. Tseem tshuav cov hau yom. No na, qab tas zog na. No na, tus twg los noj nyob hauv nyem xwb na, qab tag tas na. Kuv xav tias muab cov mov ko ntse kiag dej thiab mas ho, muab lub tais ne. Muab los ntse dej noj ho. Ntse dej thiab mas nab npawb ib kiag ntag mas no na. Cug pem toj pem. Tus nyuam dej no na, muaj ntses tas tas. Tus nyuam dej no mas muaj ntses tas siab nrho li na. Tus dej no mus tshuam rau Nab Ces na. Tab sis muaj ntses kawg nkaus na. Tus kwv tij no nws nqa tais dej no coj los ntse mov noj na. Kis khaub ab nab lawv hais na. Ntsib rau, los txog li. Tuaj peb noj ua ke na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas nyob tom vaj tom tsev. Yog leej twg xav noj no tuaj peb mam coj tuaj noj los tau na. Qab tas siab nrho na.